God is going to do very amazing work among the northeastern part of India. Kahwange yasanya lepu i ngan hatüo toi üyong linglang ngohnang northeastern part of India me. This is something serious that what I received during my fasting prayer. Hatüo ngaowa yonge, hatüo ke yong serious, teman hatüo ke chinghai japa phanne phai yahlak hatüo. Kahwange tao yoppe kümpu chinghai japu nyawa lepu taitam hatüo sakim pong tampu tao ngaolak ngohnang. While I was in Nagaland, I was deep crying for the people. Aope tao Nagaland me ngoiyape tao Nagaland me ngohpu hipak me mapu Kahwang kahtalan i kenpu kahtalan jingne tao yopyangki yong mong te take. I don't want to see God as they are, transform their life. Taowe iman ngohpu yaphan hatüo ke tao yengehu. Kahwang nange iman te transform ne menge tam pha she yopyangki. God began to talk to me. Kahwange üte ngao ne ükong wangyang. My 1 Corinthians chapter 2. Wangpa Corinthians chapter 2 te leitüoh. Tell them some people by the prophecy. Hatüo ngao me yaphan yange nange saki pong tamtüoh sheyang. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 me ngohnang. Howsoever at it is written. Hatüo hanghe nyanye ngohnang. What no eyes has seen. Hanghe na müke yengepu. What no ear has heard. Na yejaipu. What no human mind can conceive. Hanghe teman juteih me yeteipu. The thing God prepared for those who love Him. Hatüo toishao üshei aoyi kenya pei, i kenpalan jingne temyang ngohpu hatüo. Till now, no eyes have seen. Tenyih te ngoi she teman müke tai yengepu. No ear heard. Tenyih te ngoi she teman na me yejaipu. Which no human can think. Teman juteih me nu hei yetei taopu. I'm going to do it. Hatüo taowe linglak hatüo iyangki. Sudden one image coming before my eyes. Mok she üshei shao te hatüo ümük te hatüo noksa haoyangki. I seen many mental people, they are walking in the moon and the street in different, different part of northeastern India. Taowe hatüo hipak me mok she üte hatüo ümük te hatüo lan she yonge ngan yonga palan mapu nyoijing nyoijing ükan phe me tao hatüo kempu ngeyangki. God said, "I am going to give them encounter." Hatüo hipak me Kahwang iyangki hatüo ngan yonga palan tang me tao encounter ne menge tamlak tao iman te julak. They are going to heal. Hüyange iman meilak she. I seen they are carrying their Bible. Hüyange tao hatüo ngan yonga palan iman hatüo Bible jonyange ngaopu ngeyang. And they are preaching. Hüyange iman hatüo Kahwang konnyüopu ngeyang. On the street. Hatüo lam me hüyange lampong phe me hatüo Kahwang pungao me pong tampu tao ngeyang. Why God is going to do this? Hangne Kahwang hatüo jonpu shi. God told me. Kahwang üte ngaoyangki. People become pridey. Kahtoknyu kahtalan üshei shao phei tinge iman otapu. People become greedy. Iman yonge kahtoknyu mük, kahtoknyu toishao te hatüo ke mükjanpu jingne. Sin subdue their life. Iman te ünu-a shaji phopu. No truth can be preached. Hüyange ütingpa kahta, ütingpa pungao ümei pong yetam. That's what Hatüo jingne. I'm going to raise Tao jingne tao hatüo ngan yonga palan tao iman encounter ne meng the prophets in the church. Hatüo hi ngao hipalan tao ngai tamlak. True prophet of the Lord. Ütingpa hipalan tao ngai tamlak. Not the prophet who see the situation and prophesy. Hatüo hipalan aoyi situation hatüo ngohpu nyi ngoh wanglam te nyi ngai nyi wanglam te leiyang hatüopa ipu yejeyangpu ütingpa hipa ngailak jeng i tamyangki. Not you will get house, you will get healing, you are going to get money. No, like that prophets. Hipa ja, hi ngao ngaopu hipa ja, nange shinghei ngan tao kelak ja ngai nyipu hipak me nange hatüo nokwi kelak ja ngai nyipu hipak me nange car tao kei ja, gari tao kei ja shipa ütingpa hipa hatüopa ipu yeje. The prophetical generation which hears from the Lord, speak from the Lord. Hüyangpoi ütingpa hipa ja, ütingpa hingnyu ja, iye Kahwang mepu ütingpa ngao pong tamnang. God is going to call some people like a Samuel. Kahwang kahta ütam hatüo Samuel te nyikpu ja le nyiklak ngohnang. You might be sleeping, you will hear the voice of the Lord. Aoshingpu nang shing ngohnok shing ngohpu hipak me Kahwange nang te nyiklak. That kind of people. Hatüo kihpu kahtalan. Like that drug addicted people. Hatüo kihpu ünu hahying me tawai hah ngohpu kahtalan. Whom people think he is good for nothing. Aohi kahtalan ne te iya pe iya shaji meipa lanpu ja iya jajang japu ja shipu kahtalan. God is going to give them encounter. Hatüo kahtalan Kahwange encounter ne No man. mei tamlak ngohnang. No man. Aohi kahtalan ne ye. God itself. Hüyangpoi Kahwange iman linge tam. Out of Nagaland, this is started. Sa out of Nagaland teman-e Nagaland kai taipu kahtoknyu me hatüo wang ngohnang. God giving encounter. Kahwange hatüo mapu nganyu ngapalan te jonpu hipak ja ngohnang. Why? Hangne? We know many parables in the Bible itself written. Tenyih teman-e Bible me mapu parables lan ngohnang. A man who is very rich, he conducted the feast for his people. Mapu hatüo kahta ja iye, i kahtalan tang me hatüo nyah temtampu. He given invitations Iye invitation phapu. to everyone. Mapu kahtalan te. But these people not came. Hüyangpoi hatüo kahtalan yepei. What he commanded? Iye hanghe ipu shi. Go to the street. Numan nang taitüoh hatüo lam te. Bring anyone. Hüyange kahta ütam peikei. Whether Aoyinne jepu peikei. Whether lame, whether deaf, whether good for nothing, you bring all of them. Aohi nganyu ne jia, ngapa ne jia, iya kama nangpu kahta ne jia, iya yaphaipa ne jia, mükümpa ne jia, hatüo kahtalan ütang ne peikei shipu ngoi. Same way, Hatüo jali. God given an opportunity Kahwange tenyih nangte hatüo hipak ümei phanang. in the leadership. Leadership ja me. Whether you might be a small leader or big leader, I doesn't care. Ao shempu nange leader üjang hapu shotjing ja me shotjange woinyu ja ne woipa ja ne üjang hapu üyong ne jia, üjoi ne jia nang leader woipa woinyu ja ne ngohnang pei. Standing on the pulpit and preaching, is it not the fashion or it is not something that we may be appreciated? Teman hatüo ke pulpit me yongyange teman-e Kahwang konnyüopu hatüo te yi leipu appreciate ne mengpu hatüopa meyang müktak pe yeje. You know, when we stand, Aope teman-e aope yonglak pei. Try to know this is very serious responsibility. Tüokhei teman hatüo Bible yonge serious, yonge lu shinglak hatüo Bible ja ngohnang. It's not a joke. Hatüo Bible-a teman jingne wokwonpu Bible yeje. Here you can get appreciation. Hatüo kanting me teman appreciation tüonang. But when we reach out before Him, Aope teman i shongne peiyape. who is our true shepherd, Aohi shi teman ütingpa teman yeyompa. that day He will ask us, Tüowante iye tongkelak. including me too, Tao wowoyange. including my wife, Nyalo too. Tao sheko Nyalo me woyange. How did you preach? Nang hangke konnyüowe. I given you opportunity. Tao nangte hipak ümei wang ma phayangki. People died in the sin. Kahtalan mapu ünu me liteki. They died in the addiction. Iman mapu ünu hahying me liteki. They died in the fornication. Iman mapu phung ngampu me liteki. Ha, why? Hangne? I given you opportunity. Tao hatüolan te nyüo tamlak jingne tao nangte hipak ümei ma phayang ura. How did you preach? Nang hangke nyüo tamme imante? Praise the truth of the Lord. Tüokhei nang ütingpa hatüo saki nyi pong tamtüoh Kahwang pungao me. Slowly, slowly, we are reaching the end time. Tüokhei monglao monglao teman-e shaje kahtoknyu üküm te ngoi ngohnang. If you watching internet and news, you can know that how terrible situation coming over the godly people surrounding all over world. Nange internet ngohyange nange leipu ne meng kema nang yelak kahtoknyu shaje mapu kahtoknyu me i mengpu kahtalan, Kahwang te mengpu kahtalan te hanghipa yaphan shaoshipu pei tampu teman-e ma numan-e ngenang. The reason we involved with the entertainment. Hatüo hanghi ne peipu shishipu ne meng kema teman-e kahtoknyu me wo heiwanpu entertainment te teman-e yong tüopa ta me teman me müktak pe ne mengpu jingne. Gospel is a choice. Kahwang ngao-a teman jingne choice ja hei ngohnang lepu. There, we should not play the tactics to bring people in. Teman-e hatüo Kahwang ngao me wo heiwanyange teman-e üsa tepa kahtalan pho yahlak yeje. Whether people like, whether people don't like, word of God is true, we need to preach it. Kahtalan yemong ya, yeleng ya, leng ya teman-e ütingpa Kahwang pungao teman-e pong tamlak pongpong yang. It is not the how much money is coming, Teman-e hatüo ngena hangshinne pei teman-e hatüo yeshinglak. but it is how many people are transformed. Hüyangpoi teman-e üwangpa teman-e shinge yahlak-a kahtalan hangshinne mongjang leppu she, ütingpa kahtalan hangshinne i shongne peipu she teman hatüopa hei teman yamlak pongpong yang. Let the passion may come. Hatüo ütingpa nan okpu teman hatüo pei tam ha. Either we are going to lose opportunity. Hangne, üka ashipu ne meng kema teman hatüo hipak ümei teman-e jajang ja teman-e taikelak ngohyang. Really, don't expect that things are going to be very better in coming days. I'm prophesying and telling to you. Numan-e hatüo hipak, ngoikelak hipak-a yong shemeipu hipak peikelak yang ma she numan-e tatai hüyangpoi hipak ju heiwan-e mengkhan mengkhanpu ju man peilak hatüowa, üte Kahwange ngaopu hatüo ngohnang. It's going to be roast and roast and roast in coming days. Ngoikelak hipak-a, ngoikelakpa generation-a, mengkhan mengpu, mengkhan mengpu juwan ümeng ümeng peilak hatüo Kahwange üte saki ne phayangki. But I'm telling you, Hüyangpoi taowa hatüo hi me inang. If you love God Nange Kahwang te kenpu ne mengkema. With the true heart, Ütingpa nang mongjang üsheiye nang Kahwang te kenpu ne He will stand to protect your life. Iye nang te, iye nang phei yonglak hüyange hatüo juwan ümeng üshei mepu protect teke tamlak-a i ngohnang. Whether others are dying, He will feed you. Kahtalan ülaolan linang ka hüyangpoi nang te iye u tamlak ngohnang. If there is no food also left, He will open heaven for you. Hatüo kahtoknyu me nük yenang, hahlak yenang ya, hüyangpoi i wangdang epyange iye nang te ulak ngohnang. When you are hearing Aopa nang ütingpa pungao me jaiya. How it will happen for you, Hangke hatüowa nang te pe ngailak she. How you will know the things are coming ahead. Hangke nange ütingpa juheiwan ümei nang shong te peilak hatüo hangke shinglak she nange. Same chapter, 1 Corinthians 2 verse 10. Hatüo same chapter mu 1 Corinthians chapter 2 verse 10 me iye ngohnang. These are the things God has revealed to us by His Spirit. Hatüo üshei yaha kaiye hao tamyangki shepu ngohnang. By His Spirit. I yaha me hao tamyang. Wake up in the Spirit of the Lord. Tüokhei teman moilan-e laoha yaha phei. Build personal relationship. Tüokhei nang personal relationship teman-e build ne meng ha. Who revealed the apostles? Aohi hatüo apostle i ma ngai tam. Yet He is powerful. Hatüowa, hatüo ngan monga sa u ngohnang. For you and me. Nang jingne, ü jingne. We lost the faith. Teman-e ütinglakpu hatüo faith, hatüo tai kemne ngoh. I want to tell you, Hüyangpoi sa tao ihu nang. Doctrines will not save our life. Doctrine hei taowa teman üyin-a yin ye tam. Man-made interpretation cannot save our life. Kahtoknyu kahtalan-e teman interpretation hatüo lingnang hatüo kai, hatüowa teman yalak yeje.